און אזוי ווי אמאל אויך היינט האט נישט די תורה קיין בעסערן פריינט ווי דער איד. דאס וועט אונז דערציילן די געשיכטע פון א ישיבה בחור פון פוילן וועלכע איז אין די לעצטע מלחמה יארן פארשיקט געווארן אין רוסלאנד, אזיע, אויף הויכע בערג, אין א פארווילדן געגנט, און דעם נסיון וועלכן ער האט דארטן באגעגנט. די געשיכטע פון יאקאב. אין אוזבעקיסטאן, אויף די בערג פון אנדידזשאן, ביים גרעניץ פון אינדיע און אפגאניסטאן, א דארף איז פאראן, וואס זעט נישט קיין באן, מען פארט דארט אהין נאר מיט אן אעראפלאן. די נאכט אזוי שטיל, מען הערט נישט קיין טריל, עס שלאפט שוין דער דערפל, די בערג און די מיל. ווייט פון דער וועלט, מיט וועלדער פארשטעלט, פארט זיך א טראקטאר א קליינער אין פעלד. זיצט אויפן טראקטאר א בחור א העלד, און פירט ווי א שיפל זיין טראקטאר אין פעלד. יאקאב דער זינגער געהייסן האט ער, און קיינער עס ווייסט נישט פון וואנען און ווער. פאררויכערט דער פנים, פארבוימלט די הענט, קיינער אין דארף האט אזוי נישט געקענט פירן דעם טראקטאר, פארריכטן אים פלינק, פון זומפן ארויסשלעפן אים אזוי גרינג. און קיינער אין דארף עס האט נישט געוואוסט פון זיין סוד, ווי קומט ער אהער, ווי שרעקליך ס'איז ווייט פון זיין שטאט, ווי וואונדערליך האט אים דער רוסישער באן פארווארפן קיין אוזבעקיסטאן, און מיטן טראקטאר פארשיקט דא אהער, צו ארבעטן ביטער און שווער. און זינגען פלעגט ער לידער געשמאק אין די נעכט, און ס'האבן די לידער געקלונגען און ווייט זיך געהערט, און ס'פלעגן פיל שאטנס שטיל קומען צו גיין, שטיין און נישט קענען פארשטיין, ווער איז ער אטא דער מאדנער טאדזשיק, ער גיט אויף זיי גארנישט קיין בליק. ווייל ניט פון די בערג און די פעלדער האט יעקב געדענקט, און נישט נאר די ווילדע טאדזשיקן האט יעקב געבענקט. ער בענקט צו זיין טאטן און מאמען אהיים, צום הייזל, צום הייפל, צום ביים. ער בענקט אין ישיבה וואו ער האט פארבראכט אין לערנען ביים טאג און ביינאכט. אמר רבא, אמר רב פפא, האט עס אביי גאר אנדערש בעטראכט, א קשיא א נייע האט ער געמאכט, און האט א ראיה צו דעם געבראכט, און מהרש"א, רשב"א, ריטב"א, עס לויפן אדורך גיך א שעה נאך א שעה, רמב"ם, רמב"ן, רבינו תם, נישטא אין דער וועלט נאך קיין בעסערער טעם. אמר רב הונא רב סבא הממונה האט אויף דעם שמאי אמאל נאכגעקלאגט, געקומען איז הלל און אנדערש געזאגט, ביז אינדערויסן האט שוין געטאגט. שבת אין דעם טיי הויז ביי דעם טשייניק טיי איז ער געזעסן יאקאב מיט טאדזשיקן אלע אויף דער ערד, פון זיין בענקשאפט פון זיין ווייטאג האט ער נישט געקאנט פארגעסן יאקאב, און ס'האט קיינמאל גארנישט אויפגעהערט. רופט זיך אן צו אים דער באלעבאס דער פירער פון זיי אלע יאקאב, איך וויל מיט דיר רעדן צו דער זאך, איך האב א טאכטער יונג און שיין, איך וועל דיר געבן פאר א כלה יאקאב, און אויך נדן קריגסטע גאר אסאך, דרייסיג בהמות, פופצן אקסן, צוואנציג קליידער פאר דיין כלה יאקאב. אין א זעקל אנגעשטאפט מיט געלט, און עס הערן די טאדזשיקן און זיי הייבן אן צו שרייען יאקאב, דו קריגסט די שענסטע כלה אויף דער וועלט. יאקאב זיצט די קאפ געבויגן און רעדט נישט קיין ווארט, ער איז איצט אוועקגעפלויגן אין א ווייטן ווייטן ארט. ער זעט זיין מאמען בענטשן ליכט און זאגט א תחינה מיט, אוי היט מיין יענקעלען באשעפער ער זאל בלייבן דארט א איד. און יעקב הייבט זיך אויף און רופט זיך הויך אן, איך בין א איד און איך קען עס נישט טון, מיין תורה ערלויבט מיר נישט נעמען א פרוי וואס גלויבט נישט און טראכט נישט ווי איך אזוי. און ס'האבן טאדזשיקן א פלאן זיך געמאכט צו מאכן א סעודה אויף מארגן ביינאכט, און יעקב'ן וועט מען אויך ברענגען און באלד חתונה מאכן אפילו מיט גוואלד. שטיל דער פארנאכט ביים טראקטאר זיצט יעקב אליין. ער זיצט און ער טראכט און הייבט שוין אן אלעס פארשטיין. אז זיי וועלן קומען צו אים אהער באלד און נעמען אפילו מיט גוואלד. מען וועט אים אנטרינקען מיט אפיום מיט וויין, דאן וועט ער זייערער זיין. און שוין דער פארנאכט די זון פאר די בערג זי פארגייט, ער זיצט און ער ווארט און ווידוי ער זאגט שטילערהייט, עס שטייען די בערג מיט די ווייסע קעפ און ס'וואויען שאקאלן און שעפ, עס קוקן די פעלזן צום הימל מיט שרעק און זאגן נישטא דא קיין וועג. און פלוצלינג פון ווייטן גענומען אויס שפילן מוזיק. ער הערט די געשרייען מען פירט שוין דער כלה מיט גליק. און פונקט ווי פון שלאף כאפט זיך יאקאב שנעל אויף און הייבט אן צו גיין צו דעם הויף. ער וועט נאר אריינגיין צו זיך אין געצעלט צו נעמען זיין רענצל מיט געלט. ער גייט, ער גייט, פונקט ווי צום טויט, ער שטייט שוין ביים טויער, ער עפנט זיך ברייט, ער קוקט אריין און זעט דעם שיין, עס שמעקט דער וויין, ער וויל שוין אריין. אמר רבא, אמר ר' פפא, זעט ער א מעשיות פלוצלינג אין וועג, זיי ווינקען, זיי רופן און רעדן מיט שרעק, וואס טוט איר ר' יעקב, שנעל לויפט אוועק. קלאַפּן, פּויקן, שפּילן דזשומבלעס אויבן אָן עס זיצט די כּלה יעקב און בריליאַנטן פֿינקלען אַרום איר און איר פֿאָטער מיט איר מוטער און די מחותּנים אַלע יעקב זײַנען שוין געגאַנגען ברענגען דיר. און ווייט אויף די הויכע בערג אין דער פינסטערע נאכט קריכט א מענטש דארט אויסגעצויגן מיט די אויגן צוגעמאכט ביי די זייטן טיפער אפגרונט אויפן קאפ ניט גרייט יעקב האט פאר זיי נישט מורא און זיין הארץ איז פול מיט פרייד. נאר איין וועג עס האט די תורה און דאס איז דער וועג, אוי בעסער דא צעשמעטערט ווערן און פון תורה ניט אוועק. נישטא קיין זאך וואס קען אפשרעקן דעם ערליכן איד, אז ער גייט נאר אין גאט'ס וועגן גייט גאט מיט אים און ער היט.